талкурдугатан бүгүннерге жол жиктилер гана ден саңа кине андойдуга сүрөхтөнө. Бу тарыхын студиябуттан би бу кине билдерин кутуттан сакайрыгар холдубутан бүгүн астыда биге студиябуттар кумуу кутусу вестен жүнү буттан бүгүн керен ажиттанар алдыра куду биге студиябуттар кустебит андойдага хомус музейин уна кинин директора Николай Шишигин уна нороттар керлернага варганистер офтастабларын секретарин ассистент коммунахачта Елена Шишигин өтүхастадана. Тобо жол жиктилер гана ден кине ден кирешебит Тух тухунан кинени. Бесил анрат түгер Диего Паскаль панарылладен Сесилиеттен, Италиеттен кейгел бите, ассистент кылагата, онна бие сахахум шаттарын тухунан, комус тухунан кинес тухтун бары биттен, онны проект муладын хаджа биттер, онны бүкімілі оқытты дей биттер, оттан бие мутары барамыд, бесил бие билгүлләмид, кинени бусахасадигар қасты улуска, онны жекуска кваракка, онны тахынан Сесилияға, онны атында андай дуга Устан бы без солдат были бит тюмга. Он на тебе был хакер любит, его было брать тут. Андрей дверь твоя схомишь, ты спидон шашигин. Так, мин проект тон туга был на региона солдатчика день курдук. Он на был координатор был проект координатор был тут бачит или на шашигина брать тут. Вот он был дах престижный, ничего так по. Алтон солдат тюрет терлит на фестиваль. Он на тахма Андрей до тахма гархами урдук документальный кинергами. Дук, это были олимпийские игры, это спортсмены, олимпийские игры, олимпиада курдук. Он на тиен би киневит номинация у бута ден сюрдах би улан стихи. Он нам блин мировой премьер кандидат на Италия волохта премьер тайгил. Он на том би был на вот вот охка. Саха фестивали гарди куска корака от премьера на ипкиде. Саха игрок кине фестивали гар. А тен ол кине бегат баранга чакарда котивот та чакай даха види. Дарыла қарық бар көрін келек мұмағырды. Сөрін геройдар етінне тоқты сөрдер бәр материал олды бұта. Усалдарынан, бүлігінен, жақызға көратынан, намынан еңдебік күрдік. Қомысты өнердінен өсі тұғақ ұстар ең мағалар болы? Ұстар, ұстар ұттан оны сөжетін олақ ғастығар едаққа оланы Сесилия ұттан бірадяғы әдер кейді бұд. Тоқты олған جاریگا تو کدوم هوخ؟ اون تن خموس تهن مرنزانه تهن استنبران دیکتر گفت دیکتر دان درخوانه بیتیان هونا ایپ پتیر بلانه بو سخس دیگر شد دخ دیکتر نروت ولار دیان هونا ولاد خموس پارل کوسماس که کپت خیاب بیتیان هونا دختر تهر دان هونا تو نرک نستیر خدرا سخسیه برای هدیه کی خموس تهن استیب کی دنبران بیت تو اینجا ولن مراقبتان که بیار امسان کالر هونا یچو بادو کستوتر اربا خربان وند نه خربان خربان من کویرس که میته ساخت ویش نمیرز لطیف بار بود. اون اون ایر خاندر خم استاد ترالر اون سخا خم هن ب سخا دو خم نگر کیر کیرم بیتم بول نر اون نه بیته گر بوده فینال نگتون ولی بابا نشون باد و استولر بالدر که اینی دیگه مرنزان دیان آتن بی سرتیفیکات داره بود. اون سیسیلیا ول کمپانی میبلن تو بار سخوبتون باتون اون اونان Немістер, онда італійністер компаніялара бізе сілеварон гулду опытанна. Нарлігі, онда сертификат тұрм. Ато, Елена, табу, тіддетанге үрелігі жүбіт кейнен хубар бұ қайы хүріқтәліне, онда декорияларонғын төхөт оғыдығыны? Бұл бұйын болады. Бесіл аннараттер уже сағала опытан. Мен амбастын тұх мировой премьера бұл бұтығар боланы көрбет ағамданы үшеді. Субтитрын ағы олар бұтым. Тоғыда дәқа мен ол кенеті бартын мен тұл баса адамын. Олығы оныры көрбетімден көрді. Хөп, оны болғана, бұл мұны ұста жүбіттірі барыта бар The Strange Sound of Happiness деп. Оны тұғы үккес тұғығар біле ұжы үші өйтік, олар мұны үші өйтік көрбетім. Нағы кене. Жалы қадал көріқ бұтын бағардың әйелгіні кәді әйеққайын. Жатын бұ сәтіне отут күніңгер, бұй қомыс бұт күні болар, бұ тәрәңінерге жәті құлықын бірімен бақтырамдар. Отын сұлай бұй декады ғыта бұт, тәрәң бұлан бұқтан бұрат бұрар. Құлығыра ойынты чығылаға бұ Якутская Коракка, Ерсасқай атынан Сақы музейгер, Балағангар сүйсіланыр әттүйір бұлырғы қомыстығын істек біт. Оны ұраты тәрәң болуқта, оны қадар қыттар-кеттер местіттағы яқ алтын әргейінің ғыра бұд. Билет қомыс музейгер атылыңдар, оны оңағыз чығылаға
андай до чипчал хомшуттар виртуоз хомшуттарын концерн теребит бу ого аймитын жетигер жокускай дагы жетигер онун эми келектиктен надо онутун башкириеттен Робет Загриддинов кыга Айсулла Загриддинова биллер ансамблы композитор ансамблдан агалар олар келектири онун усалдыңга токтурга улган терени болуктур Ханлыстық түрігер. Оның че хомотаттайшыларын, хомоскасы күрейтшылары барытын бөтірәйінерге активны күттіқтар, оны тоғаннен көліқтерден бігер әлілі әқпет. Оны олтық ол тұқары батын рекламы тұқпет, білі баран көлбет кейіне біт тұғынан көрсе әқпет, премьера тұғынан көрсе әқпет. Оның барлығы тұғылы ғалғыны бағыры. Атанже, кенеке кемге айте, қомысқа әдер оғылар жүсірдіған астанлар оңен әрелдерде, кейі көрі-көрі астанлар. Әйе құты келелері болу? Балылар, бе құтын болу тұртаты көрі көстіл болын аспыты. Оның ұланы нелене арасы араңатын бардың қабамыт ұлған проблемалар балыларын ол тұлы көпсетті бар бұты. Оның концепция оңырғады деп, бірін республика өт автономиятын Тоа што таблиците бијаше да би хекле на житабките армахта не биде, тоа е едни галени хер комускуни не го делиме, но тоа не се хазе на лоптакторн барегатин. Комускуни гар утлетрехнерге кртјатук, ктергите гар не работи.